asa hohom hita di ingananta. Jadi mauliate ma di Tuhan, parhorasan ma nang di hita saluhutna, lumobi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Raja Rea Siringoringo. Tangan do botohon, ujungna i do jarijari, jarijari sampulu sude do i marsiganjangganjang. Dison do nunga jongjong hami sian pangurus ni punguan. Jumolo hami marsantabi, molo tung di adong na hurang lobi di angka pangulahonnami, di na mambuat tua ni gondangta, asa tongtong hita marsianjuanjuan. Songon i ma nang di hamuna amang pandenami na malo. Jumolo dohononnami mauliate, di naung marnatampak hamu di pogu ni alamannami. Nunga ro hamu antong manggohi mangadopi di gokhon dohot joujounami. Amang Batara Guru humundul, amang sioloan, amang pangoloan, na hundul di batuan, na hot di ponggaran ni ruma, na tuk martonggo na siap marpangidoan, na sai pasahathon tona tu Amanta Debata na di banua ginjang, marhite gondang sabangunon. Na hinsa ho antong suruon jala na malo do ho antong mangalapati. Ndada biga na songon ho, nang so hudok alai nunga jumolo diboto ho. Di tona dohot poda ni ompunta sijolojolo tubu na mandokkon, manain asa unang tartuktuk, dadap asa unang tarrogu. Asa tung pos situtu rohanami amang pandenami na malo, di na laho manongos tonggonami tu Amanta na martua Debata. Jumolo antong pataridahon damang di haradeonmuna, palu damang jo angka uninguninganmi asa tangkas hutangi hami. Mauliate ma amang pandenami. Mauliate. Mauliate ma amang pande na malo. Nunga tung singkop hutangi hami saluhutna suara ni angka ulaulami, tung so adong be na humura. Nunga pos situtu be rohanami, di na laho manongos alualunami tu Amanta na martua Debata, marhite gondang sabangunanmi. On pe amang pandenami na malo, dison adong do hupatupa hami santisantinami. Asa santi ma antong madingin, santi ma nang di na matogu. Asa horas ma antong tondi jala madingin, pir ma nang tondi matogu. Songon dalannami do on amang pandenami di na laho manogu hamu tu pogu ni alamannami. Paojak hamu tu ponggaran ni ruma, pahot hundulanmu tu pansapangsa, laho paadopado rap dohot hami bona ni hasuhuton. Antong mangarade ma hamu amang pande na malo, ro ma hami pasahathon. Santabi godang ma di amanta raja, inanta soripada, na humaliang na humaloho. Dison nunga dipasahat hamu i ma pinggan na hot, na hot di hundulanna, na marisihon i ma harbue pir, napuran saor, dohot miak saguriguri, angkup ni ringgit sitio soara na tinompa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja nang inanta soripada. On pe di hamu amang bona ni hasuhuton. Asa sise ma inna mula ni hata, sungkun ma antong mula ni uhum. Ia na manungkun ma hami hamu amang bona ni hasuhuton. Dia do nangkana, dia do unokna, dia do hatana, dia do didokna, didok boti ma hami di hamu bona ni hasuhuton. Mauliate ma amang pandenami na malo. Tektek ma tutu mula ni gondang, asa serser ma tutu mula ni tortor. Asa sise ma antong mula ni hata jala sungkun ma antong mula ni uhum. Na manise ma hamuna tu hami bona ni hasuhuton. Asa dia ma tutu laklakna, dia ma unokna, dia ma tutu hatana, laos dia ma nang na nidokna. Di sintuhu ni ulaonta di bagas sadari on, tangkas ma hami antong marboaboa. Amang Batara Guru Humundul, amang pangoloi, amang sioloan. Songon naung tangkas niidamuna, di naung marnatampak ma hami nuaeng dison, di hami na marhahamaranggi pomparan ni ompungnami Siringoringo Raja Rea. Boru dohot bere suang songon i nang dohot ibebere. I ma na adong nian maringanan di luat Jabodetabek dohot na humaliangna. Di naung marnatampak hami di lobuan na bidang on, songon singkat ni alaman na martua na marsangap. Songon dalannami do on amang pandenami di na laho manghamauliatehon di angka pasupasu ni Tuhanta. Naung hujalo hami di laonlaon ni ari, di pangiringiringna, Lumobi di pangaramotionna, sahat tongtong hami tu ari sadari on, tongtong di bagasan hahipason. Jala marhite uninguningan ma i amang pande na malo, naeng martonggo dope hami antong tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat ditambai jala digohi di hami angka pasupasuna. Dipasaut antong saluhut angka na sinangkapan na pinarsinta ni rohanami. Dilehon antong di hami hagabeon marhite angka torop ni pinompar. Dilehon di hami hamoraon nang dohot hasangapon. Asa tung anggiat lam marbungaran antong goar ni ompungnami Siringoringo Raja Rea, sahat ro di luat portibi on tu angka ari na mangihut. Jala laos manguduti tusi do amang pande nami na malo. Songon naung tangkas nangkiningan nunga hupatupa hami, i ma pelantikan ni pangurus naung tarpillit di na laho manghobasi di tongatonga ni punguan nami on. Asa marhite gondang sabangunan ma i amang, martonggo hami maminta pasupasu tu Amanta na martua Debata. Asa tung anggiat dilehon hahipason nang dohot gogo di saluhut angka pangurus naung tarpillit. Asa tung anggiat nasida di bagasan hahipason jala margogo di na laho mangulahon angka na masa na hombar di tonga ni punguan nami on. Lumobi ma antong dilehon Tuhanta ma di nasida nang lambas ni roha. Asa anggiat marlambas ni roha nasida na gabe parbahulbahul na bolon, sihorus na sungsung, sipanggohi na longang. Asa di jolo antong nasida na gabe uluan partogi siihuthon, di pudi antong nasida na gabe panggomgom sipaimaon, di tongatonga antong na gabe siharungguan, songon palito manondangi di na golap, tarsongon ombun mangalinggomi di pos ni ari, songon bulung ni suhang manaongi di ari ulan. Anggiat ma antong dilehon Tuhanta di nasida bisuk, diparsahalai nasida dohot bisuk, asa tung marbisuk di na laho mandalanhon punguan nami on sahat tu na mangunjungi periode ni nasida tu taontaon na laho ro. Songon i ma amang pande nami na malo, na boi hutariashon hami songon sintuhu ni ulaonta di bagasan sadari on. Botima. Gabe ma tutu jala horas di hamu bona ni hasuhuton nami. Nunga nangkiningan ditariashon hamuna, i ma tu ari na naeng ro dohot ariari naung salpu, naung tangkas do sisasadaon ni rohamuna dipangido hamu, maninggal tangan hamu marhite pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, na sungkot di langit na tonjol di tano. Anggiat ma tutu ditumpahi Amanta Debata ulaonta on sian na mamuhai sahat tu na mangujungi. On pe nangkiningan di hamu amang bona ni hasuhuton, nunga pala tangkas dipatarias hamu ganup sude angka na pinarsinta ni rohamu. Sai anggiat ma Tuhanta na mantongani ulaonta on, dilehon di hamuna hasehatan pomparan ni ompunta Siringo, suang songon i nang boruna sa-Jabodetabek na humaliang. Jadi on pe amang bona ni hasuhuton, asa tubu songon na sinangkap ni rohanta, dohonon ma antong songon hata silunsulupan na mandok, pinantikhon hujur ma antong tu topi ni tapian, tu dia mangalangka pomparan ni ompunta Tuan Siringo boru, tusi ma antong dapotan parsaulian. Asa tangkas ma na jadi ualang, galinggang ma antong jadi garege, tubu ma antong di pomparan ni ompunta Tuan Siringo anak boru, anak partahi hulubalang dohot boru parmas jala pareme. Asa sahat-sahat ni solu ma antong, sahat ma antong tu bontean ni Tigaras, toho ma antong di rondang ni bulan, sahat ma hita antong leleng mangolu, sahat ma horas-horas jala tongtong diramoti Tuhan. Jadi on pe amang bona ni hasuhuton, andorang so dipangido hamuna gondangmuna, manang mambuat tua ni gondang hamu, jolo hubaen hami ma gondang sipitu lili manang sipitu nombas dalan pangaluluan tu Amanta na martua Debata, asa anggiat diiring-iring ulaonta di sadari on sonang so haribu-ribuan. Sidok boti ma hami bona ni hasuhuton. Jadi didok hami nian, andorang so dipangido hamu gondang, hubaen hami ma gondang na pitu i, alai hot ma hita di parjongjong ate amang ate. Jadi hot ma hita di jongjonganta, ndang manortor dope hita. Hohom ma hita. Jadi ro ma hamu sahat muse, hupaulak hami muse pinggan panungkunan on, molo nunga annon tio, inda sora ni sarune, manang sitio hasahatan, horsong hamu ma tolu hali ate amang raja nami. Gabe amang pande nami. Dia mamboras erak barasuk nak mamboras ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. sahat ma tu hamu amang bona ni hasuhuton, sahat hamu ma na mangido gondangmuna. Mauliate. Mauliate ma amang pande nami na malo. Nunga tung dibaen ho di hami gondang sipitu lini. Songon buha ni tonggo nami ma i antong tu Amanta na martua Debata. Anggiat tong ma buha angka na uli, buha ma angka na denggan di hami saluhutna pomparan ni ompung nami Siringoringo Raja. On pe amang pande nami na malo. Amang parungkun oloan panggora sungkot di langit. Parsoara tandos tu tano, pargonsi sitongkus dolok, parbalagar na hot ni rura, partaganan parolong-olong, partarias na malo. Songon naung tangkas nangkin hutariashon hami, ia ulaonta di bagasan sadari on, i ma ulaon na marhasantian, ulaon na marhaporusan tu Jahowa Debata, i ma pesta partangiangan pomparan ni ompung nami Siringoringo Raja Rea. Alani do amang pande nami na malo, tama do hami antong jumolo mangalualu tu Amanta na martua Debata. Na jumadihon langit dohot tano ro di saluhutna saisina, na hombar pe di banua ginjang na mamostang di portibi, na mangalean hosa hangoluan na manggomgomi tondi parorot daging padao na samara, na pasidingkon pangunjunan palua jolma sian pangago, ai guru ni Ibana do saluhut na di portibi on ro di na di banua ginjang. I ma Tuhan Debata Jahowa, Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia, Debata Sitolu Sada, tangkas baen damang alualu nami. Mauliate ma amang pande nami na malo. Di haporseaon ni halak hita Kristen na mandokkon, na sian tano inna mulak tu tano, alai tondi mulak do i antong tu Debata. Tudos do i di tona nang dohot poda ni angka ompunta sijolojolo tubu na mandokkon, napuran tano-tano inna antong mangalili di bona ni binasa. Daging do tutu na gabe tano, ianggo tondi mulak do i tu na binasa. Na marhaposan situtu do hami amang pande nami na malo. Ia tondi ni ompung nami sijolojolo tubu na mangolu ro di saleleng-lelengna do i di harajaon ni Debata. Antong amang pande nami na malo, baen hamu ma alualu nami tu tondi ni ompung nami sijolojolo tubu angka na gumompar hami. Lumobi ma i tu ompung nami Raja Rea, asa tung anggiat dihorasi hami saluhut pomparanna. Alualu nami. Mauliate ma amang pande na malo. Baen damang ma muse nang disi alualu tu sahala ni amanta raja. Raja na hot di adat, raja na hot di parpatihan, sitio hatian, pargantang pamudora, parhatia sora monggal, parninggala sibola tali, sijujung ni ninggor na tingkos maniti ari, ia tu ginjang i sora monggal, tu toru sora melek. I ma raja na hot di adat, raja na hot di uhum, asa tung jumpang di hami songon na nidok ni natuatua, niari antong tarugi bahen hot ni porapora, asa tung jumpang di hami angka na uli mardapotdapot nang angka silas ni roha. Alualu tu sahala ni amanta raja. Mauliate ma amang pande na malo. Baen damang ma muse alualu tu badia ni inanta soripada mulia, ina Batang Mardingding, ina Batang Marparapar, parsanggul baringin, parsiporhot na rara, na lambok marpangkuling jala na lambas marroha. Asa tung las roha ni angka inanta soripada, dao ma antong angka na marjuk ni roha. Jumpang di hami songon na nidok ni natuatua, labalaba haroroan tu jabu tampar biru. Jumpang ma antong di hami angka na jilahan, dao ma sian hami on na matompas tataring. Tangkas baen damang alualu tu inanta soripada. Mauliate ma amang pande na malo. Baen ma muse alualu tu situan na torop, loloan na liat na lolo, asa tung saluhutna hami on dapotan tua dapotan sangap di na mangulahon ulaonta di bagas sadari on. Anggiat jumpang di hami songon na nidok ni natuatua, silallan uruk-uruk inna antong silallan aek Toba. Na metmet pe antong so adong na marungut-ungut marjuk ni roha, na magodang pe antong saluhut dapotan tua dapotan sangap taruli di bagasan las ni roha. Alualuhon damang tu situan na torop. Mauliate ma amang pande na malo. Nunga tung singkop be ditongon so alualu nami tu angka hasahatanna. Anggiat ma i antong laho gabe hasahatan ni angka na uli, hasahatan ni angka na denggan ma i di hami saluhutna pomparan ni ompung nami Siringoringo Raja Rea. On pe amang pande nami na malo, hata ni natuatua do na mandokkon, asa gorga ni jabu ruma inna antong binuan batu hullang, naeng marhorja ma hami antong panenggal tangan pangale gonting mangalangkahon simanjojang, baen damang ma di hami gondang hulahula i. partingkian on naeng marsomba ma hami tu Amanta na martua Debata. Asa tung anggiat ditambai dope di hami angka pasupasuna, dipasaut saluhut angka na sinangkapan na pinarsinta ni rohanami. Anggiat jumpang di hami songon na nidok ni natuatua, asa jongjong di uluan inna tong manatapnatap dompak tampahan. Jumpang ma tong di hami angka na niluluan, mardapotdapot manang angka na jinalahan. Baen ma di hami gondang somba, asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata Sitolu Sada. Mauliate ma amang pande nami na malo. Nunga dibaen ho di hami gondang somba, jala nunga tangkas marsomba hami tu Amanta na martua Debata. On pe amang pande nami na malo, hata ni natuatua do na mandokkon, asa binoan tano liat inna tong binaen gabe pinggan pasu, naeng mangaliat ma hami antong di tonga ni mangajana on. Asa tung saluhutna hami on dapotan pasupasu, jumpang di hami songon na nidok ni natuatua. Asa tiur ma antong songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan. Tio ma i antong songon mata ni bulan, rintar songon bonang ni galang. Liat ni panggabean, liat ni parhorasan, di hami saluhutna na marhahamaranggi, pomparan ni ompung nami si Rimorimo Raja Rea. Baen ma di hami gondang liatliat i, asa mangaliat hami.